Family must be fostered. Each member of the family have the different means of living. Sampana pangan sapan lembang pelambalan di bolu, kusampa na masakke na membua balo di batang di kaleta. Gayang te dao lalong, bungsunna kondo tarapang te dao gayang, rintin le'to barra' angga polo bulaanna. La ussalaran komi wai sakke dipamakula, la umpasitaranak komi wai kananna Pong Talambo Tanete. Ini mobil siapa ini? Harus yang dikasih keluar ini. Uai ma'tan lan busso bulaan. Dipatorang to dakuring gallang. Disumpun lana ati mangka.